Арӕзтадон компаниты бындурыл Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ахуырадон кафедрӕтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уыцы хъуыддаг бахӕс кодта вице-премьер Азымты Иринӕ ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринӕйӕн. Куыстуӕтты материалон-техникон бындурыл ӕнцайгӕйӕ спайда кӕнын хъӕудзӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕй дӕр. Бӕрнон кусджытӕ бацӕттӕ кӕндзысты фӕндаггон картӕ. Уым бӕрӕггонд уыдзӕн техникумтӕ ӕмӕ училищӕты директорты арӕзтадон фӕзуӕттӕм кӕд цӕуын хъӕудзӕн, уый. Ныртӕккӕ уал арӕзтадон компани СТК фӕндзай фарастимӕ бафыстой кафедрӕ саразыны бадзырд. Студенттӕн дзы фадат уыдзӕн практикӕ ацӕуын ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ бынаты сфӕлхат кӕнын. Уый руаджы ӕрыгон специалисттӕм фӕзындзӕн хъӕугӕ фӕлтӕрддзинад. Ӕрвылаз регионалон бюджеты астӕуккаг профессионалон ахуырадыл хардзгонд цӕуы 700 милуан сомы. Уый хыгъд дурамайджыты подрядчиктӕ ӕрбахонынц сыхаг республикӕтӕй.